Jisor, ami laga opor te guli lagibo nidibi. Ami laga jiban dushman hat jabo nidibi. Isor, ami laga sati to apuni khushi kuribi. Amen. Bishi manu eneka ahi thakibo aji. Nijor bachi to hoise. Hosa laga Krista manu thakile Isor, sati ami duijon laga jiban apuni save kuribi. Aru moi laga sati to Buddhist manu ase. Aji Krista laga powerful living word of God, Isor apuni taike mon khurabo dibi. Amen. Kuribo lage to. Isor, ami te guli lagibo nidibi. Ami dushman hat jabo nidibi. Aru moi laga sati to apuni khushi kuribi. Amen. Taike to morai dibole kuri ase. Yate koise biswasi manu khan, misa misi apuni dhon hobole koshish nokoribi. Misa kotha koi kena dhon howa laga badla hi dukhiya hoi kena thaka chinta he bhal ase. Yate Proverbs 15 verse 27 te Isor ke koise, kon manu pra moi laga jiwan te moi laga naam bikri kuri kena khai, kha tate mitha hobo tai khan. Moi laga naam bikri kuri kena prophesy kuri kena manu logot te poisa loi kena khai, kha tate interest pra kha. Hole bi itu laga pap tu pregnancy hoi kena thake. Itu laga pap tu khai dia laga shanti pra khai di. Hole bi kali karne, apuna karne, mur dukh andhera din ekta ahibo. Aji Buddhist fellowship khan, apuni laga life te, kali bi koise moi, apuni laga kokai bhai pra, apuni laga khandan, apuni laga association pra, apuni laga department pra apuni ke reject kuri kena ase. Jisu to reject mal to bishi bishi. Jisu to manu pra mari kena football nishina mari kena philai dia manu ke tai bishi serve kore. Bishi khushi pai. Dunia te sobse jaga te Jisur hi din rati apuni moi logote mati thaki de, hoile bi apuni moi tu Isor pra matia jaga sapha te jabole mon nai. Aji bi apuni moi logote kiman pap kam kuri kena thakile bi apuni tu pap bi maiki ase, reject kura nai. Ekta ghor bana time te tokta olop lamba hoise de, etu tokta tu lamba hoise ho koi kena apuni kati kena philaise, ek din apuni pra philai dia tokta tu important kam te chulabo. Important kam te chulabo. Jisu Krista laga morom pra apuni moi ke hodai minute second shanti aram dibole karne tai tayari kuri thake. Aji ami khan laga thiu mane ami khan laga te koise. Pap pra khorami kandi kena Jisur ke maaf mangi. Aru apuni nisa pani khai kena thaka tu chari dibi, moi laga bhal rasta te ahi jabi. Joel chapter 2, verse 12 and 13. Aji apuni he hosa pra nijor no moi to papi maiki ase de, moi to manu ke chukli mara manu ase de, moi to nisa pani kha manu ase de, moi to nohoa rasta te bera manu ase de, koi kena kon kandi kena ahi, tai khan hosa bi, tai khan karne ena ase. Ami khan sabi, Samaria maiki laga life te ekta kahani koi thake na. Tai sabi, nohoa laga rasta te bishi berai. Rindi bati kuri kena bera maiki life ekta ase. Hoile bi dunia hukum sob morai dibo. Adha mati bhitor te bon kuri kena pathor mari kena morai dibo. Moses laga gana bi education. Dunia sob laga raja laga kahani khobor loise. Etu maiki tu pathor mari kena morabole karne. Hoile bi kitia Messiah Jisu Krista laga samne te etu maiki tu anishe, tai laga te thaka manu khan pra, "Hey, Master, dunia sob raja khan pra morai dibi koise, khali etia tu apni laga kotha lobole he aise, morai dibo." Koa time te tai koise, "Thik ase. Te nohole etu maiki tu pathor mari kena morai dibo koile to, moi logote pap kon nai, tai pra age te mari dibo." kena kon pra moi ke pap na koi, tai hi etu maiki ke, rendi maiki logote pathor first apuni maribi. Koa tate tai khan nijor pra nijor ke, moi tu pap manu ase koi kena jaise. Etu pra, prithibir manu pra apuni ke reject kurile bi Jisu toh reject nokore koa. Ami laga life experience. Ami ke sabi na, kiman manu pra ami ke reject kurise. Association tu charibi na, ami laga nijor busti tu charibi na, nijor laga kokai bhai pra bi ami ke reject kurise. Nijor laga kokai bhai pra bi ami ke thuk philaise. Eki khandan pra bi ami ke alag dushman ekta banaise. Hoile bi ketia pavitra atma moi laga opor te ahi jaise, kokai bhai, didi, bhoni, uncle, aunty. Amen. Ami jonom kura Konyak jaga te jonom kurise. Aji moi Rengma area te bohi ase. Kele moi Rengma area te ahi ase? Mera paas pavitra atma hai. Moi laga jiwan te Jisu Krista laga atma thaka para moi yate khara ase. The Bible saying, Acts chapter 1, verse 8. Ketia apuni laga jiwan te pavitra atma ahi jabo, Jerusalem, Judea, Samaria tak jai kena Isor laga kotha kobo koise. Tenehole aji tai laga atma nai koile ami Rengma church te thakibo naki? Police church te thakibo naki aji? Isor hi ami ke chola karne moi yate thaki ase nohoi. Brothers and sisters khan, baba ama khan, kokai bhai khan, Isor kam kuribole karne deri hoise kobo naparibo. Deri hua nai. Deri hua nai. Hodai din manu laga jiwan tu na shanti te thakibole mon ase. Bimar tu kon pra bi khushi napai. Mon dukh tu kon pra bi khushi napai. Hoile bi sob tu manu laga jiwan te mon dukh, andhera, pap pra bandi kena thake. Jisor laga samne te kon pra tai moi laga jiwan te pap nai koi, tai nijor pra nijor ke thukai ase. Moi tu papi mota ase, moi tu papi maiki ase koi kena, moi logote kon namrota kuri ase, tai khan laga jiwan te ki mangi dibi, moi apuni karne tayar hoi ase. The Gospel of Matthew chapter 21, verse 22. Isor laga kotha kiman. Ami khali 3 din karne bhal hoi jai to. Cancer bimar bi na. Oh, thaka bi election din. 3 din karne bhal hobo, poisa khabole. Court case dibo aru bimar hoi jai to. Ushur ko bi naga manu kha. Misa misi de apuni bhoji laga maiki khan, bhoji khan. 10,000 manu ke run kuri kena, aha sal 20,000 hobo. Lakh khabole koshish nakoribi, etu pap ase. Interest poisa nakhabi, pap ase. Isor pra apuni laga mota pra salary pai kena kiman anise, ena, etu opor te khabole koshish nakoribi. Mati bikri kuri kena dunia manu khan sabi. Malik ke 10,000 di dibo, apuni 5,000 khabo. Mati bikri kuri kena witness kura khan, manu ke 5 lakh dibo, apuni 1 lakh khabo. Etu pap nohoi bhabi ase, number one pap etu ase. Mati bikri kuri kena kile khai, profit ahise ya koise. Dunia to ami laga theng chapa jaga ase. Aru sorgo to Pita Parmeswar boha jaga ase. Tumi khan etu mati bikri kuri kena kha, tate shanti pra khabo. Hoile bi ek din nohoi na ek din etu laga judgment log pabo. Jisu Krista bigul baja awaz kura tate apuni officer thakise niki nuhudibo, police khan. Apuni pastor thakise niki nuhudibo. Apuni deacon thakise niki nuhudibo. Apuni engineering doctor thakise niki nuhudibo. Judgment tate, rapture tate na. Hey, biswasi bacha khan. Apuni etu dunia te moi laga kam kura time te, apuni nishina giri kena thaka atma kiman jon bachaise koi. Khali etu kobo de. Etu koa time te bishi manu khan kandi. Etu laga rapture time te na apuni Isor kotha bisara napabo. Apuni etu bigul baja awaz huna time te apuni missionary ekta bisari to napabo de. Pastor ekta ke matibi to nahibo. Tai buji jaise. Jiwan bhal thaka time te ahibi na. Mili kena homework center te etu kini kena rakhibo ahibi. Jisor laga kam kuribor karne poisa nalage koa. Apuni laga sirf apuni laga dil lage. Apuni laga mon tu lage. Aru kandi kena fasting kuribi. Yate prayer center khuli kena ase. Manu khan laga jaga te prayer center khola jaga te bishi insult kore. Hoile bi moi kali koa nishina, church te jai kena moi laga jawan chukri te change hoise koa toh komti thakibo Nagaland te. Hoile bi prayer house jai kena ami laga chokra toh badili hoise koa toh hajar ase. Prayer house toh ekdam powerful ase. Prayer house te kon insult kore? Hosa bi tai laga family dukh ahe de. Dukh ahe de. Jisu toh tai nijor koise toh, ami toh church khuli kena shuru kura nai koise. Prayer house. Jisu pra worship kuribole karne tai prayer house shuru korise. Tate pra hi ami khan ekjon, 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 ekjon jai kena shuru korise. Prithibi te Jisu ja piche te tai laga replacement tu chara toh the gospel Matthew laga te chara dise dunia toh. Canaan toh. Prithibi te etu jai ase na nai? Sansar te thakia manu khan. Apostle Paul, Matthew tai jun toh ekdam powerful thakise. Biswasi bacha khan aji. Apuni kiman letera jaga te thakile bi ahibi na. Kiman apuni andhera te berai kena thakile bi ahibi na aji. Etu revival te apuni laga mon, moi laga mon change kuro. Bhoji khan, etu revival laga naam te moi tamul biri sata khai kena, nisa pani khai kena thaka moi aji para nakhabo. Ami laga opor te prarthana kuri dibi koa manu ase na, hat uthai dibi. Hello, anyone? Ase na nai? Ami prarthana kuri dibi. Praise the Lord. Moi nisa pani khai, moi talentus khai, moi maiki logote milibo napare, moi mota logote milibo napare koa manu hat uthai, ami prarthana kuru. Hosa anointing hobo de. Aji tu healing service ase. Anointing kuru. Ase na nai? Baba khan. Praise the Lord. Mota maiki khan ase na? Praise God. Aru ase na nai? Praise the Lord. Khara kuribo. Khara kuribo. Aru ase na nai? Khara kuribo. Sorom nokuribi. Aji healing service ase. Apuni ke hosa atma touch kuribo. Ama khan ase na nai? Ami to aji talentus kha charibo. Ami nisa pani kha charibo. Moi mota logote milibo napare, aji para moi milibo. Manu ase na nai? Khara kuribi. Khara kuribi. Sorom nokuribi. Apuni manu khan para dikhibo sorom kurise na, khali hat ahise, khali hat jabo. Jawan chukri khan, aji etu par laga revival te ami theology puribo. Moi B Company laga church te ami bi leader ekta hobo. Nagaland for Christ karne ami staff missionary hobo koa manu jawan chukri khan thakile khara kuribi. Praise God. Praise the Lord. Ase na nai? Moi missionary kuribo koa manu ase na nai? Ami hat uthai dibo. Ami hat uthai dibo. Hello, anyone? To, Isor laga kam nokuribo koile sob to norok te jabo. Nohobo. Ase na nai? Ami Bible puri dibole kuri ase. Ekta he ase. Good luck. Hosa bi Isor apni ke cholabo. Amen. Apni ke cholabo. Praise God. Close your eye once again. Suku bon kuribo ami khan. Ami tai khan karne blessing mangibo. Malika, apni laga bacha khan etu revival laga naam te ami nisa charibo. Etu revival laga naam te ami talentus khai kena, muturam khai kena thaka charibo. Yate khara ase. B Company laga bacha khan Isor. Theology puribo, moi missionary kuribo koi kena yate ekta hi khara ase. Tai laga jiwan te apuni ananta jiwan dibi. Kiman jon yate khara kuri kena ase. Khara kura khan surrender kuri ase aji, Lord. Hosa laga pavitra atma ahi kena tai khan laga jiwan te apuni touch. Bishi manu yate sorom para kobo napari kena ase, Satan para bandi kena. Deliverance in the name of Jesus. Mark 16 verse 7 and 8, James verse 7, Romans 16:20, Ephesians 6:11, Luke 10:19. Jisu Krista laga naam bia atma sara chal. Jisu laga khon ma thulai dibi. Aji Aji etu laga revival tai khan karne birthplace ekta hoi kena testimony glorify kura laga din ekta hobole dibi. Aji tai khan laga family te shanti dibi, anam dibi. Khara kuri kena kiman jon ase, tai khan laga jiwan long life mangi kena, full dedicate kuri kena, Jesu Krista naam te.